ja proponuję, co by my wyciepli to miano śląsk-cieszyński, bo ono je felerne dzisiaj polskie historyki cyganiom. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam was, Rostomili z Jaworza, południe Śląska. Napoczynamy rajzowanie po Krysie Bielskim. Koniec października, a piękna pogoda, 15 stopni, klara blenduje, troszkę je wiatr, no ale są my we Beskidach, we górach i pierwszy raz na kanale Śląsko Rajza Beskidy i te tajle Górnego Śląska. Proszę was dzisiaj moc historii. Jadę. Który kwateruje kole 7300 personów. Place te wspomniano w dokumentach po raz pierwszy w 1305 roku. W cenzusie wszechobecnym z 2011 roku 1,9% personów kwaterujących w Krysie Bielskim zadeklarowało śląską narodowość. A przyjmą się tu nie odbył. No ale kejby był, to podług sondażu Śląskiej Ludowej Partii większość welowałaby tu za Czechosłowacyją, to je 75%, a za Polską 20%, 5% nie skazało żadnego sztatu. Place te leżą 65 km na południe od Katowic. Nasza rajza napoczynamy tutaj, na wzgórzu Goruszka. Wzgórze ma 411 metrów nad poziomem morza. Nie ma to wysoki wierch. Nasze hołdy są trochę niższe. Tutaj mamy granica, północna granica Beskidu Śląskiego. A na tym wierchu jest glorieta klasycystyczna z 1798 roku. Tutaj 6 banków wiele niej. A glorieta wchodziła w skład parku zdrojowego, kiedy było tu uzdrowisko. Jeszcze na temat tego uzdrowiska będziemy rozprawiać. Słyszycie, jakie tu jest echo? Dzisiaj chcę wam porozprawiać o historii tego placu Śląska Cieszyńskiego. Zaraz będziemy eklerować Elie coś takiego. I z kuli tego ekstra, że wybrał taką gmina, kaje ino jedna wieś, co by zrobić takie wkludzenie o tych placach południowego Śląska. Zaroski cołko historio tych placów. Niektórzy rzekną, co joje na Śląsku Cieszyńskim. I o tak nie byda godą. Śląsk Cieszyński to je tajla Górnego Śląska. No dobra, no ale niektórzy go dają, kiedy piszą o tych ziemiach i porównują to z resztą Górnego Śląska, Górny Śląsk i Śląsk Cieszyński. Tak jakby ta tajla to nie był Górny Śląsk, a to je Górny Śląsk. Ja tu je troszkę inszą historią niż większość placów Górnego Śląska. Zaraz będziemy to eklerować, no ale to też je Górny Śląsk. Bez to, jak to mianować? Co by nie robić takich felerów? Księstwo Cieszyńskie, było jak Księstwo Cieszyńskie, no bo to już nie istnieje. Cieszyńsko-tajla Górnego Śląska, południowy Górny Śląsk, południowo-wschodni Górny Śląsk. Myślę, co to będzie lepiej niż Śląsk Cieszyński. Tak samo jak go dają Śląsk Głopolski. No dyć to też jest Górny Śląsk i no zachód albo też północ Górnego Śląska. Toż ja proponuję, co by my wyciepli to miano Śląsk Cieszyński, bo ono jest felerne i może wskazywać na to, co jest to coś innego niż Górny Śląsk, a to jest Górny Śląsk, pamiętajcie. Jest tu nie ino inkszo historio, no ale też troszkę inkszo kuchnia, inkszo kultura, inkszy landschaft, mamy góry, mamy Beskidy, no i inkszo gotka. To wszystko jest śląsko-gotka, ja śląski język, nie żadno gwara. I no mamy dialekt cieszyński, który różni się od inkszych dialektów. Mamy tu więcej czechizmów, mamy mini germanizmów. Bez to jest jeden ze porów. Niektórzy go dają, tych dialektów jest 7, niektórzy 9. To nie ma aż takie istotne, bo roztomajte gotkoznowcy są i to tak twierdzą. Ja, jeden ze dialektów, no ja tak genau nie znam,
dialektu cieszyńskiego, no ale my ze industrialnego Górnego Śląska też dogodomy się tu ze tymi personami, które są na południu we cieszyńskiej tajli Górnego Śląska. W 1138 roku państwo Piastów rozbito, to mamy tak mianowane rozbicie dzielnicowe. Śląsk dostał najstarszy ze synów Bolesława Krzywoustego, Władysław Wygnaniec. No, był on na wygnaniu we Reichu, no ale miał dwóch synów i nie skorzej tych dwóch synów wróciło na Śląsk, no, a co by nie doszło do Haje, to jeden, Bolesław Wysoki, dostał Śląsk, księstwo śląskie to jest dzisiaj Dolny Śląsk, a Mieszko Lackonogi Górny Śląsk, i tak wtedy richtig, można powiedzieć, doszło do potajlungu Śląska na Górny Dolny. No wtedy to było księstwo raciborskie, nie skorzej księstwo raciborskie połączyło się ze księstwem łopolskim, a do tych placów przynależała kaszczelania cieszyńsko. W 1290 roku powstało księstwo cieszyńskie. Jak to się stało? Władysław Łopolski, też zasłużony śląski książę, za którego lokowało się moc śląskich miast, miał synów Mieszka i Przemysława. I tych dwóch synów potajlowało księstwo raciborskie, które erbnęło. I tak te księstwo śląskie, które najpierw było jedno, tajlowało i moc tych księstw śląskich powstawało. I tych dwóch braci potajlowało to księstwo raciborskie na dwie tajle, co by się nie wadzić. Jeden dostał jedna tajla, drugi drugą. Mieszko dostał księstwo cieszyńskie, no i bez to mamy kasztelania cieszyńsko genau, i bez to mamy nieskorzystne księstwo cieszyńskie i księstwo łoświęcimskie. Czemu łoświęcimskie? Kiedyś to je Małopolska rzekniecie. No ale kiedyś to był Górny Śląsk. To by trzeba osobny tajlik zmajstrować na ten temat. To jeszcze będziemy, myślę, kiedyś go dać. Do połowy XVIII stulecia, od zaczątku, ziemia czadecko, część ziemi czadeckiej znajdowała się też w tym księstwie. Dzisiaj Czadecko, okolica, znajduje się we Słowacji. To też kiedyś był Górny Śląsk. W 1315 roku zaś potajlowano księstwo na dwie tajle, cieszyńsko i łoświęcimsko, na rzece Białej. Tam kaj genau teraz mamy granica pomiędzy Śląskiem a Polską, Śląskiem i Małopolską. Rzeka Biało rozdziela dzisiaj Bielsko i Biało. Dzisiaj jedno miasto, kiedyś dwa. Biało to Małopolska, Bielsko to Śląsk. No ale kiedy tam będziemy, to będziemy jeszcze o tym rozprawiać. W 1327 roku książę Kazimierz złożył hołd lenny królowi czeskiemu Janowi Luksemburskiemu. Książęta śląskie od końca XIII do końca XIV stulecia takie hołdy składały. Rozchodziło się o pomoc militarną, co by, kiedy Poloki by zaatakowały, to mieć te małe księstwo miało jakoś pomoc od większego sztatu. Te księstwa śląskie miały wielką autonomię. Ten hołd lenny to nie było zabranie jakichś nieprzylejrzystości. W 1564 roku księstwo łoświęcimskie i zatorskie, które powstało ze księstwa łoświęcimskiego, dokuplowano do korony polskiej. W 1572 roku w księstwie cieszyńskim powstały wolne sztaty stanowe. Bielskie, nie skorzej we połowie XVIII stulecia księstwo, dali frysztackie i frydeckie. We połowie XVI stulecia w księstwie cieszyńskim była reformacja. W 1609 roku książę Adam Wacław przeszedł na katolicyzm i zaczęła się kontrreformacja, która miała w księstwie tragiczne skutki demograficzne. W 1653 roku księstwo cieszyńskie przechodzi spod reskirowania lokalnych piastów pod reskirunek Habsburgów. Jako to jedno, lokalna dynastia piastów umrzyła. No, to nie były ostatnie śląskie piasty, bo ostatnie to były na Dolnym Śląsku.
No i co? No taka była umowa, co to Habsburgi przejęły. Słuchajcie, od 1526 roku landy korony czeskiej były reskirowane od Habsburgów. No ale to nie ma Austrio, jak niektórzy gadają. Reskirunek Habsburgów to nie ma Austrio. Oni się wywodzą z arcyksięstwa austriackiego, ja? No ale to jest coś innego. No przychodzi tu były Jagiellony, no ale to nie była tutaj Litwa, ja? We Polsce też reskirowały Jagiellony, no ale to nie była Litwa. Ja, słuchajcie, co dalej? Korona świętego Wacława. Od 1348 roku Śląsk do niej przynależał, no ale niektórzy gadają, Śląsk przynależał do Czech od XIV stulecia. No nie, to nie ma to samo korona czesko, a Królestwo Czeskie. Tak samo jak korona brytyjsko dziś, to nie ma coś takiego samego jak Wielko Brytanio, Królestwo Wielkiej Brytanii i Północnej Irlandii. Korona świętego Wacława, kraje korony czeskiej, tak jak ja mam tu przednie ziemię korony swatowacławskie, korony czeskiej, to była konfederacja landów, w skład której wchodziły korona czesko, Śląsk Dolny, Śląsk Górny, jako księstwa śląskie, margrabio łużycko dolnych i górnych Łużyc, no i marchia, i margrabio morawsko, i to wszystko był tak jak dzisiaj Commonwealth brytyjski, król Wielkiej Brytanii jest też królem Australii i Kanady, a to są niezawisłe landy. Tak samo było ze Śląskiem. Śląsk był niezawisłym landem, choć król czeski był jego królem. No ale tu był też starosta generalny na Śląsku, tak jak dzisiaj generalny gubernator je w Australii, albo w Kanadzie, albo w Jamajce. Tak to było, słuchajcie. I no od 1627 roku w trakcie wojny 30-letniej ta niezawisłość, no dalej była aż do 1815 roku na landkartach Śląsk był jako księstwo śląskie, no ale już no tu jest spór pomiędzy Jerczyńskim a Lubosem. No Jerczyński godo, że od 1627 Śląsk de facto stracił swoją niezawisłość, no ale de jure dopiero w 1815. Czyli wtedy, kiedy Habsburgi przejęły które skierowanie, to już było po wojnie 30-letniej, skończyła się w 1648 roku. Bo była centralizacja, była germanizacja jakoś tych placów, katolizacja. No i dochodzimy do czasów, kiedy zadecydowały o tym, co ta tajla Górnego Śląska ma większą historię niż większość Śląska. Wojny śląskie 1740-1763. Trzy wojny śląskie między polskimi Hohenzollernami a austriackimi Habsburgami. Wojny o Śląsk. Jak się one skończyły? W 1742 roku już potajlowano place i tak się skończyło. Te granice, że 1742 roku nie zmieniły się do końca tych wojen, bo potem Habsburgowie jeszcze chcieli odzyskać Śląsk, no ale się nie udało. Sprzymierzyli się nawet ze Francją. Jako to było? Większość Śląska w 1742 roku przeszła pod Hohenzollernów. Ino Cieszyńsko-Tajlak, księstwo cieszyńskie i księstwo łopawskie. No i jeszcze tam małe królskie, ale to jest nieistotne, tam ze księstwa niskiego głównie, pozostały przy Habsburgach i zmajstrowano wtedy prowincję Śląsk Austriacki. I z kuli tego mamy tutaj osobno historię. W latach 1767-1822 reskieruje tutaj dynastię Wettynów, nie skorzy zaś Habsburgowie i tak do końca. W 1805 roku z kuli zagrożenia od Napoleona kaiser z dworem przenosi się do Cieszyna i na krótko, na parę miesięcy Cieszyn jest siedzibą kaisera. W XIX stuleciu rozwijał tu się industria. No tutaj tego genau nie widzimy, no ale jak będziemy realizować jeszcze o innych placach, no to obejrzycie.
Beispiel we Czechowicach też będziemy, no to tam to je. No i ta tajla stało się jedną z najbogatszych i najbardziej rozwiniętych tajlów w Austrii, ja wtedy, no bo to już mamy po ogłoszeniu cesarstwa, ja. No i przybywają tutaj rozmaite persony też z Galicji, no bo pamiętamy, w XVIII stuleciu po rozbiorach Rzeczpospolitej Małopolska i Ruś Czerwono trafiły do Austrii jako Galicjo. No i przybywają tutaj Poloki i z kuli tego, co podobno Gotka, agitują za tym, za polskością tutaj. Chcą, co by Ślązoki tutaj, które żyją, dołączyły się o walka o niezawisłość Polski. Ja, no, trochę miszungu tutaj robią, no i sieją tutaj właśnie tego polskiego ducha w XIX stuleciu, a też mamy wtedy Jar Ludów, no i to się tak kupluje. Od zaczątku XX stulecia fungowała tutaj Śląsko Partio Ludowo od Józefa Kożdonia. On zmajstrował ta partio i partio chajała się o niezawisłość Górnego Śląska. W październiku 1918 roku z kuli przegranej wojny od centralnych landów padła monarchia austriacko-madziarsko. Wtedy też w październiku 18 roku zmajstrowała się Polsko Rada Narodowa Księstwa Cieszyńskiego. Tak się to po polsku mianowało i wyznaczyli se za cel przejęcie reskirowania tutaj we Księstwie Cieszyńskim. No i to się stało ze 31 października na 1 listopada. Za niedługo będziemy mieli rocznica, bo dzisiaj mamy chyba 29 października. Doszło do zamachu wojskowego i Poloki przejęły tutaj reskirowanie. I od wtedy możemy rachować spór między Czechami a Polokami o te place. Pomieniamy landschaft. Po pierwsze tam był fest, srogi wiatr, a po drugie już nic nowego by wam tam nie pokazał. A tu mamy pałac klasycystyczny z 1793 roku. Tam nie wlezymy. Mamy tam dzisiaj młodzieżowy ośrodek wychowawczy i nie można tam wleźć, zakaz. Mamy też tu budynki ze XVIII i XIX stulecia. No i w tym anturażu będziemy kontynuować nasza historia o tych tajlach Górnego Śląska. 5 listopada 1918 roku potajlowano Księstwo Cieszyńskie na tajla polsko i czesko. Poloki dostały 76% tego placu, Czesi, no tak jak łatwo porachować, 24%. Polakom to ścimowało, Czechom nie, no, gdyż oni go dali, co cołko tajla tego Księstwa Cieszyńskiego ma być pod czeskim reskierunkiem, powoływali się na historię, na związki historyczne z koroną czeską. Poloki powoływały się na cenzus wszechobecny, na ostatni cenzus wszechobecny i tak te granice były potajlowane podług cenzusu. Tam kaj deklarowano polsko-gotka. Kiedyś w cenzusach nie deklarowano narodowości ino gotka, polsko-gotka, no ale też nie było można tam wpisać śląskiej gotki. Bez to ci, którzy go dali po śląsku, wpisowali polsko-gotka, albo ewentualnie czesko-gotka, no ale bardziej było tej polskiej gotki. A tak richtig to były Ślązoki, które go dały po śląsku, to nie były Poloki. I ten potajlunek był niesprawiedliwy. 23 stycznia 1919 roku czeskie wojska przelazły ta linia demarkacyjna, którą ustalono niesprawiedliwo do Czechów
I słabe polskie wojska zatrzymały się 30 stycznia na linii rzeki Wisła. Czeski kierunek wykorzystał to, że Poloki były uwikłane we wojnę z bolszewikami. Nie mogły się bronić należycie. Nie skorzy 3 lutego 1919 roku wyznaczono nową linię demarkacyjną i zaś doszło do szczamy między kierunkiem polskim a czechosłowackim i ta linia demarkacyjna, podpisano to w Paryżu, była na linii Bany Koszycko-Bogumińskiej. 22 czerwca 1920 roku Poloki wycofują się ze Abstimmунgu, ze plebiscytu, kiedy ktoś nie poradzi spokopić, i żądają arbitrażu. Dzisiaj polskie historyki cyganią, co to alianty niby zmusiły Polaków do wycofania się ze Abstimmунgu. To jest nieprawda. Poloki argumentowały wycofanie się z tego Abstimmунgu wojną ze Sowietami i dzisiaj się tak też to argumentuje. Tak richtig, jako to było. Alianty przymuszały rady gminne, co by rychtowały się do Abstimmунgu. Poloki blokowały zmajstrowanie list abstimmungowych. No i tak oto jest prawda. Czemu nie chciały tego? Bały się, co przegrają. Niektórzy gadają, Polska wygrałaby. Jako to jest możliwe? No to jest nieprawda. Poloki błędnie wyszli ze założenia, co wygrają to, bo kierowali się tym cenzusem wszechobecnym, kaj były kategorie gotkowe. I oni uznawali, że 55% będą mieli, liczyli też na poparcie części niemiecko-gotkowej ludności, Bielsko i te okolice. Śląsko Partia Ludowo zainstruowała taki sondaż, kaj wyszło, że 60-70% personów w księstwie cieszyńskim welowałoby za opcją czeską. Nie było śląskiej opcji, no to oni musieli coś ich wybrać, albo polsko, albo czesko. Niemieckiej opcji tutaj też nie było. Czechy ten Abstimmung by wygrały. No ale Czechosłowacja też się zniechęciła do tego, bo część działaczy Śląskiej Partii Ludowej z kuli polskiego terroru powiedziała, co nie poprze czeskiej zajty. No i słuchajcie, też paradoksalnie ino we krysie fryszteckim i we krysie jabłonkowskim polska opcja by wygrała. We jabłonkowskim 75%, a we frysztackim 55%. Jako wiemy, te place paradoksalnie znodły się pod czechosłowackim kierunkiem, a Skoczów i okolice tam ino 30% zadeklarowało welowanie za Polską, a jako wiemy, Skoczów i okolice przypadły Polsce. Tak oto jest prawda ze tym Abstimmungiem i tak dalej. Czemu te polskie historyki durś cyganiom, durś majstrują polską propaganda, i gadają o rzekomej ludności. No, polska ludność tu była, no ale nie większość. Tu większość było Ślązoków. Polsko i czeska ludność była. Skąd ta polska ludność? No to są te persony ze Galicji, które tu w XIX stuleciu przybyły. To są też spolszczone Ślązoki, które uznały, co są Polakami z kuli tej propagandy tych personów ze Galicji. I tak to wszystko było. Potem jeszcze w lipcu Józef Kożdoń zabiegał, co by nie tajlowano tego placu, no ale bezskutecznie. 28 lipnia 1920 roku ostatecznie tajlują księstwo cieszyńskie na rzece Łoldzie i ten potajlunek trwa do dzisiaj niestety.
Rada Ambasadorów Ligii Nacyjów we SPA o tym zadecydowała. Polki nie mogły się pogodzić z tym, co straciły, nie straciły, co nie zyskały Dosia Całkiego Księstwa Cieszyńskiego. I w 1938 roku, we październiku, wlazły na tak mianowane Zaolzie, na zachodni Śląsk Cieszyński, zusammen ze Hitlerem w 1938 roku rozebrały Czechosłowację. Gdyż Hitler wziął Sudetenland, Poloki właśnie ten zachodnio tajla Księstwa Cieszyńskiego, a Madziary tajla kąsek Słowacyję. To był rozbiór ramię we ramię ze Hitlerem. Wtedy Poloki były sojusznikami Hitlera. We 1939 roku ten sojusz się skończył. No ale nie będziemy tu całkiem historię na ten temat opowiadać, bo nie na ten temat jest film. Co dalej? We 1939 tam Poloki niecałki rok okupowały te place. No bo już we 1939 roku Hitler zajął Całki Śląsk i Całki Śląsk wziął Dosia. I paradoksalnie właśnie za nazistowskiego rozkierunka po tylu latach, od 1742 roku, zaś Śląsk był zusammen we jednym landzie, we trzecim Reichu niemieckim. W 1945 roku zaś wrócono do tego, co ustalono w 1920 roku, do tej granicy na Olzie, na tej rzece. Bezsensowny potajlunek, i to trwa do dzisiaj. Czemu też mamy czesko-tajla, Cieszyna i Polsko, bo rozchodziło się o ta bana, ja? To łafes wożno bana, ta koszycko-bogumińsko i ona, kiedy czeski kierunek jej nie miał, a ona przebiegała też bez Cieszyn, to sparaliżowany byłby całki land. Tela historię trochę długo, no ale mam nadzieję, co troszkę wam to wszystko wyekleruje. A skąd ja to wszystko wiem? Te sondaże, co ja godą, co Poloki miały przegrać abstimmung od Jarczyńskiego, w jego buchu to można przeczytać. Historię śląskiej nacji, historia narodu śląskiego po polsku szajmięty buch. Nie wiem, eli można jeszcze kaś dostać, no ale każdy Ślązok powinien to przeczytać. Pieronie zima mi było, wiater, fest, a za nami kościół ewangelicki we Jaworzu. Powstał w latach 1782-1786 ze fundacji grofa Laszowskiego, wtedy w Ernstdorf, bo tak się to mianowało tutaj te Jaworze. Turm dobudowany w 1852 roku, w 1912 roku przebudowany kościół w stylu neoklasycystycznym. O 10 co niedziela są tu nabożeństwa. My tu byli z Weroniką i Brunem. Weronika mnie teraz nagrywa, dziękuję. Byliśmy dzisiaj rano. A co tu mamy jeszcze? Mamy dom farny, to kiedyś była ewangelicka szkoła ze 1831 roku, to mamy po tej mojej lewej zajcie, a po prawej zajcie mamy fara ze 1794 roku, przebudowano w 1868 roku. Na jednej i na drugiej bocznej ścianie kościoła mamy Adlera Kaisertum Österreich, Cesarstwa Austriackiego. Tu są te odwołania też na tej cieszyńskiej tajli do tych minionych czasów. Kaisertum powstał w 1804 roku po tym, kiedy Napoleon ogłosił cesarstwo we Francji. No to też Habsburgowie ogłosili we swym arcyksięstwie się kajzerami, co by mieć dziedziczne cesarstwo. No i trwało one aż do końca I wojny światowej, do 1918 roku. Wielokulturowe, wielonacjowe, wielokonfesyjne. Od 1867 roku fungowało jako Austro-Madziary. No,
Niektórzy, tak jak godą, wspominają ze łzą we ślepiu to, co było tutaj za tamtych lat. Jeżdżę na wanielickim Kirchhofie. Tu wam trochę chcę powiedzieć o wanielikach na tych tajlach Górnego Śląska. Na byłej pruskiej tajli Górnego Śląska większość to były katoliki, 90%. A we całkich Prusach, okrom Górnego Śląska, większość to były wanieliki. No, dyć Prusy to było pierwsze wanielickie, luterańskie państwo. Jako to było tutaj? No, Habsburgowie, no to fest katoliki, ja. No ale tutaj, na tej cieszyńskiej tajli było 30% wanielików. Jeszcze 100 lat do zadku tak było. No, dzisiaj jest już trochę mniej, głównie z kuli tego, co ze Bielska we 45 roku citły persony, ja. No ale też je mocka wanielików. No i więcej właśnie tutaj na tej cieszyńskiej tajli Górnego Śląska je wanielików. Tu je ekstradiecezyjo wanielicko-cieszyńsko. No i mniejszo, no ale no i większo ludnościowo. 3/4 wanielików na placach całej Rzeczpospolitej mieszka tutaj, ja. Wszędzie mamy tu kościoły wanielickie. I analogicznie mamy na zachodniej tajli Górnego Śląska, na tak mianowanym Zaolziu, pod czeskim kierunkiem, tam je najwięcej wanielików. Tutaj we Jaworzu, Ernstdorf wtedy, jeszcze 100 lat do zadku, połowa mieszkańców to były katoliki, połowa to były wanielki. Genau to po połowie się rozkładało. Dzisiaj troszkę mniej. Do tej farności przynależy 2500 personów, no ale nie ino ze Jaworza, no ale też ze okolicznych dorfów. Kejby to było ino ze Jaworza, to by było 35% personów, które pomieszkują tutaj we Jaworzu, to by były wanieliki. No troszkę mniej, no ale myślę, co dali je pora 10%. Pieronie tak wieje, co Weronika i Bruno już musieli iść do auta. Ja im to zaproponował, boja się, co by nie zaniemogli. Ja się boja, co jutro zaniemoga. A są my przy kościele katolickim pod wezwaniem Łopaczności Bożej z lat 1802. Klasycystyczny, przebudowany nieskorzej w XIX i XX stuleciu jeszcze. No ale co tu mamy fajnistego? Kopuła w sznicie italskiego renesansu. Co dali Rostomili? W 1447 roku był to już pierwszy kościół zburzony nieskorzej we XVIII stuleciu z kuli złego stanu technicznego. No i wybudowano ten dryny, mamy tam witraże. Jeden witraż dotyczy świętego Heinricha, króla niemieckiego, italskiego, hercoga Bayerów, kajzra rzymsko-niemieckiego, który żył w X i XI stuleciu. Przy kościele mamy Kirchhof, na którym mamy między innymi graby familii Laszowskich i są żnua. Nie wiedziałem, jak się to czyta. Tu mamy szajbnięte Saint Genois. Szajbnął rzech do Jakuba, mojego kamrata, który mi szajbnął, co czyta się to są żnua. No, on zna moc godek. Dziękuję Ci, Jakubie. Nie wszyscy wiedzą, co tutaj w Jaworzu, kiedy Ernstdorf, było uzdrowisko. No, dzisiaj wszyscy kojarzą uzdrowisko ze Ustroniem, dali Gorzałkowice-Zdrój, jeśli się rozchodzi o Górny Śląsk i Jastrzębie-Zdrój, no tam już nie ma uzdrowiska, no ale może niektórzy wiedzą, co było, bo miano Zdrój. Tu, Jaworze, są my we parku zdrojowym, dzisiaj fajnie zrewitalizowanym. Mamy tutaj amfiteatr, tężnia. Tamkaj był kiedyś Sportplac, to był bazen. Tutaj w 1862 roku powstało uzdrowisko. Pierwsze na placach tak mianowanego Śląska Austriackiego, no w tej części Śląska, który pozostał w
u Habsburgów. Ja. W to zakłodo te uzdrowisko. Familio są Genois. Ci, którzy tam są pochowani na tym Kirchhofie. Skąd oni tutaj przybyli? To nie była familio niemiecko. No, nie wszystkie familie tutaj na Śląsku pochodziły kaś z zachodu Reichu. To była familio ze Flandryje, która przybyła tutaj po wojnie 30-letniej. Ja, po 1648 roku na południowy Górny Śląsk. W latach 1870-1890 uzdrowisko fest się rozwijało. W 1906 roku przejęła familia Larisów to uzdrowisko. Nie interesowali się tym, podupadało i 3 lata nie skorzy Amt we Łopawie cofnął status uzdrowiska Ensdorfowi. No ale dali kludzono leczenie, kąpiele borowinowe, hydroterapię. Po I wojnie, w okresie międzywojennym, powstały tutaj sanatoria, chciano odzyskać status, no ale wybuchła wojna. Dzisiaj zaś chce się powrócić do tego uzdrowiska, zaś Jaworze chcą mieć status uzdrowiska. To tyle roztomili na dzisiaj. Widzicie, już je cima. Dzisiaj bez noc przesuwaliśmy czas. No jeszcze nie ma cima, ćmi się. O. Przesuwaliśmy czas. Wiele je. Kaś piąto się zbliżo i za niedługo będzie cima. Napoczęliśmy rajza po tej południowej tajli Górnego Śląska. Za tydzień planuję być we Czechowicach i Dziedzicach. Nie skorzej w Jasienicy, a potem na koniec to co ono na początku powinno być Bielsko. Jadymy durś, chowcie się.